Олондо мэдээсэл тараадаг мэргэжэлтэд дахинаа сугларба. Ушар юуб гэхэдэ, ээлжээтэ һуралсалай хуралдаан. Гурбан үдэрэй туршада хабаадагшад дүй дүршэлөөрөө андалдажа, мэдээсэл зохёохо, тарааха һүүлшын аргануудые шудалһан байна. Ехэ һонирхолтой һуралсал боложо байна. Эндэ дүй дүршэлөө дээшэлүүлхэ, ажалдаа шэнэ һонин юумэнүүдые мэдээд, мүнөө нейросеть гэжэ юумэ мэдээбди, тиигээд энээниие өөрынгөө ажалдаа оруулжа, өөрынгөө бүри һонирхолтой юумэ ябуулха гэжэ һуралсал боложо байна. Буряад ТВ субагай СММ таһагые даагша Эржена Хамаевагай хуралдаанай гол элидхэлшэдэй нэгэн байһаниинь һайшаалтай. Буряад Уласай Толгойлогшын болон Засагай газарай захиргаанай мэдээсэлэй бодолгын хорооной түрүүлэгшэ Иван Логиновой онсолон тэмдэглэһээр, Буряадаймнай элидхэгшэд Орос гүрэнэй шахуу хэмжээнэй мэргэжэл харуулна. Суг хүдэлдэг нүхэдөө олон юумэндэ һургажа шадаха. Мы посчитали самое важное сейчас, чтобы мы постоянно оптимизировали и модернизировали наше взаимодействие с аудиторией, потому что наш бурятский зритель, потребитель нашего медиаконтента, он, если честно, искушённый. То есть люди внимательно следят, даже ошибки кое-когда подмечают в нашей работе. Вместе с тем мы знаем эту обратную связь и чувствуем, что нам тоже нужно расти и развиваться как большому медиасообществу. Хабаадагшад эндэ абаһан мэдэсэеэ үндэрөөр сэгнэжэ, олондо мэдээсэл тараадаг һалбариин хүгжэлтэдэ иимэ хэмжээ ябуулгануудай удха шанартай байһые батална. Намсалма Борбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Улаан-Үдэ хотодо «Буряад Уласай түрүүшэлэй хүдэлөөн» гэһэн ниитын эмхиин «Түүхэ сахигшад» гэһэн түсэлдэ хабаадагшадай можо нютагай суглаан болобо. Хэмжээ ябуулга ЭлБРЗ-гэй дэргэдэ үнгэрбэ. Буряад Республикын иимэ ехэ слётто хабаадажа, ехэ баяртай байнабди. Нютагайнгаа бүхы памятнигуудые дали доро онгонхойбди. Суглаан нээлгын баяр ёһололоор эхилээ. Удаань хабаадагшад ЭлБРЗ-гэй түүхын музей хаража, үйлэдбэриин байгуулагдаһан сагай, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай болон оршон үеын зүйлнүүдтэй, заводай түүхэтэй танилсаа. Мүнөөдэр энэ хэмжээ ябуулгада манай республикын аймагуудһаа бэрхэ хүбүүд, басагад суглараад байна. Эдэ хүүгэд нютагайнгаа, гүрэнэйнгөө түүхэ үзэнэ, һонирхоно, нютагайнгаа түүхын хүшөөнүүдые арилгана, һэргэнэ. Эндэ сугларжа, бэе бэетэй танилсана, дуу дүршэлөөрөө хубаалдалсана. Суглаанда хабаадагшад заводай цехүүд соогуур экскурси хэжэ, үйлэдбэриин ажалтайнь, заводай дэргэдэхи хүшөөнүүдтэй танилсаба. Юрэнхыдөө залуушуул энэ үдэрөө ехэ аша үрэтэйгөөр үнгэргэбэ. Тус хэмжээ ябуулгада Зэдын аймагай түлөөлэгшэд шалгараа. Тиин эдэ залуушуул Бүхэ Россиин «Түүхэ сахигшад» гэһэн түсэлэй түгэсхэлэй шатада Буряад Уласаа түлөөлхэ болобо. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ. Буряад Уласай хүгжэм зохёолшодой холбооной байгуулагдаһаар 85 жэлэй ойдо зорюулагдаһан гала-концерт Опера болон баледэй театр соо үнгэрбэ. Тус тоглолто хүгжэм зохёолшодой холбоон эмхидхээ. Поскольку наш концерт посвящён юбилею Союза композиторов, мы сделали такую панораму всего профессионального композиторского искусства за 85 лет. И получается, зрители услышат сегодня музыку четырёх поколений. От родоначальников наших классиков, начиная с 40-го года, до современников сегодняшнего дня. Тоглолтодо симфоническэ, найрал дуунай, камерна болон инструментальна зохёолнууд зэдэлээ. Буряадай мэдээжэ дуушад ялас гэмэ һайхан хоолойгоороо арадтаа мэдээжэ болонхой аялга дуунуудые зүрхэ хүдэлгэмөөр гүйсэдхэбэ. Манай союз композиторнуудай, уран найруулагшадай 85 жэлэй ойн баяр боложо байхадань би ехэ баяртай байнаб. Тиигээд энэ ехэ тоглолтондо ерээд байнаб. Тиигээд энэ тоглолтондо минии «Захааминай Вася» гэжэ дуумни презентацида мүнөө болохо, видеоклиптэйгээ харуулха. Тиигээд эндэ ерээд мүнөө байжа байнаб. Энэ тоглолто харагшадые үнэхөөрөөшье баясуулжа, дулаахан мэдэрэл сэдьхэлдэнь үлөөгөө. Ойн баярай тоглолто бодото дээрэ ёһо заншалнуудай, соёлой баялигуудай үргэлжэлэлэй һүлдэ тэмдэг болобо гэжэ онсолмоор. Арюна Чимитова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.